Nyob zoo cov phooj ywg, cov niam cov txiv sawv daws, hnub no kuv yuav tuaj tham ib zaj neej neeg muaj lub npe hu ua hais tias kuv lub neej txoj hmoo phem, xa tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj. Tus viv ncaus no nws muab zaj neej neeg no tuaj kuj tsis yog hais txog nws, tab sis hais txog nws tus niam laus hlob hlob ntawm lawv tsev neeg. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab zaj neej neeg no coj los tham zoo li hais tias los ntawm tus niam laus hlob ntiag tug los. Zaj neej neeg pib hais tias, kuv yog ib tug ntxhais Hmoob yug rau lub teb chaws Nplog. Kuv yog thawj thawj tug me nyuam ntawm kuv niam thiab kuv txiv. Peb sawv daws yeej paub hais tias lub neej nyob rau teb chaws Nplog lub neej qub qab, mas nws kuj txom txom nyem kawg nkaus li. Thaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj kuv, yug tau kuv los, tu tau kuv loj, kuv ces tsuas yog niaj hnub nqa lub kawm nrog kuv niam thiab kuv txiv mus ua daim liaj daim teb. Tsis muaj kev kawm, tsis paub hais tias xyov tag kis yuav zoo li cas, tsuas rau rau siab khwv kom tau noj hnub no, nyob hnub no xwb, tag kis tsis paub xyov yuav zoo li cas. Tag kis kaj ntug ces yus rov qab sawv ev lub me kawm rov qab ua li qhov qub niaj hnub mus teb. Peb lub neej thaum ntawd ces zoo li ntawd xwb cov me phooj ywg. Yog li ntawd thaum kuv loj hlob tiav hluas nkauj los, kuv yeej tsis paub hais tias kuv zoo nkauj los tsis zoo nkauj, yus txom txom nyem ces yus yeej tsis xav txog tej ntawd li. Tab sis Hmoob coob coob kuj cav cav kuv lub npe ib lub zos dhau ib lub zos hais tias kuv niam thiab kuv txiv muaj ib tug ntxhais txawj txawj hais kwv txhiaj thiab nquag nquag thiab kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum ntawd mas Hmoob tuaj saib kuv coob coob kawg li tab sis kuv kuj tsis muaj lub siab xav hais tias kuv yuav nyiam leej twg. Muaj ib hnub kuv thiaj li ntsib tau ib tug me nyuam tub nyob hauv peb lub zos thiab. Nws hnub nyoog kuj tsis hlob kuv ntau, yog li ntawd wb kuj tau los sib tham sib tham, tau los ua nkauj nraug tau ib ntus. Lub sij hawm ntawd mas peb tseem txaj txaj muag, koj yeej tsis lees hais tias kuv yog koj tus hluas nkauj, kuv yeej tsis lees hais tias koj yog kuv tus hluas nraug. Tab sis txhua txhua hmo nws yeej tuaj saib kuv. Yog li ntawd wb sib tham sib tham los tau ib ntus tom qab no, ces wb kuj sib sib ncag kawg nkaus li lawm. Thaum ntawd wb thiaj li xav hais tias tej zaum noj peb caug tag, xyoo tshiab ces wb yuav los sib sau ua lub neej. Lub sij hawm ntawd mas peb cov me nyuam ntxhais 12 13 xyoos xwb, ces yus yeej mus ua yus lub neej, yus yeej mus yuav txiv lawm vim rau qhov hais tias yus nyob raws lub sij hawm, nyob raws lub caij nyoog. Lub caij nyoog ntawd peb kuj tsis muaj txoj kev xav hais tias, o, lub neej pem suab tom ntej peb yuav ua ntau yam, yus tsuas xav hais tias yuav khwv li cas thiaj li tau noj tau haus es thiaj tsis tuag tshaib xwb. Yog li ntawd kuv thiab kuv tus hluas nraug ntawd wb kuj xav hais tias wb yuav sib sau los ua lub neej. Xyoo ntawd ua cas noj peb caug, kuv niam lawv muaj ib tug txheeb ze nyob ib lub zos txawv kuj tuaj hauv peb lub zos tuaj pov pob. Thaum ntawd nws tuaj pom kuv, ces nws cia li nyiam nyiam kuv kawg nkaus li. Tom qab nws pom kuv tag li ntawd, nws niaj hnub tuaj saib kuv niam peb, tuaj ncig peb qab vaj tsib taug, tuaj ua txuj nrog kuv niam thiab kuv txiv tham li ub li no. Tus tub no mas nws txheeb ze peb heev thiab nws yog ib tug thaib ham loj. Nws yeej nyob pem khab ntau xwb, nws muaj hnub nyoog lawm ces nws yeej mus mus ob peb hlis nws mam los ib zaug. Thaum twg nws los ces nws yeej tuaj saib peb, nws tuaj mas nws yeej nqa tej hnab ntsev, piam thaj, xub npum ntxuav ib ce thiab hnab hoom tuaj pub rau kuv niam thiab kuv txiv. Lub sij hawm ntawd peb txom txom nyem ces ntsev los twb tsis muaj noj, piam thaj los yeej tsis muaj, lub xub npum da dej los twb tsis muaj. Yog li ntawd nws nqa nqa cov khoom ntawd tuaj pub kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd kuj zoo zoo siab kawg. Tsis ntev tom qab ntawd nws kuj hnov thiab paub tau hais tias kuv muaj ib tug me nyuam hluas nraug lawm, yog li ntawd nws kuj ntshai hais tias tsam ib pliag kuv tus hluas nraug wb ho sib yuav. Yog li ntawd nws mus tsev muaj ib zaug ces nws mus mus tau ob peb lub hlis nws rov qab tuaj, ces zaum ntawd nws tuaj nws coj nws niam thiab nws txiv thiab nws cov kwv tij neej sawv daws tuaj rau hauv peb tsev. Thaum ntawd lawv cia li tuaj nqis tsev hais kuv lawm. Lub sij hawm ntawd mas peb yog ib tug ntxhais, txawm hais tias peb hais tias peb tsis kam los peb lub suab yeej tsis nrov qhov twg, yus yeej cav tsis yeej yus niam yus txiv. Tsis yog hais tias yus niam yus txiv tsis hlub yus, tab sis vim lub sij hawm coj los zoo li ntawd. Lub sij hawm ntawd tag nrho peb cov ntxhais Hmoob txhua txhua tus lub neej ces yeej zoo li ntawd feem ntau. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li muab kuv qua rau nws, kuv thiaj ua ib siab los ua lub neej nrog nws. Kuv tu siab kawg nkaus cov phooj ywg, yus tsis tau tus neeg yus hlub, mas yus tu tu siab tab sis ua tsis tau zaj twg. Txawm li ntawd los kuv xav hais tias kav liam kuv twb los yuav nws lawm ces kuv yuav tsum tau ua ib siab es los ua lub neej los khwv es thiaj tau noj tau haus. Tab sis kuv tus txiv ntawd nws yog ib tug Thaib Ham loj ces nws yeej mus lawm tas li. Yus los ua ib tug nyab tshiab, yus tsis muaj tus txiv nrog yus, yus kho kho siab thiab yus tseem txaj txaj muag rau niam pog thiab txiv yawg. Yus nyob yus cia li los muab yus niam pog txiv yawg ntsaub zoo nkaus li yus niam yus txiv. Ib ntus tom qab ntawd ces tsis tau ntev thiab kuv cia li xeeb tub rau hauv kuv lub cev. Tom qab kuv xeeb tub tag lawm, kuv tus txiv nws rov qab los ces kuv thiaj qhia rau nws hais tias kuv xeeb tub lawm. Thaum ntawd kuv lub plab twb loj, tej zaum tus me nyuam twb muaj li 4 hlis 5 hlis lawm. Yog li ntawd wb kuj zoo zoo siab kawg. Kuv tus txiv rov qab mus tom khaib lawm, zaum ntawd nws kuj mus tau ntev ntev nws tsis rov qab los, ces kuv tus me nyuam muaj 9 lub hlis kuv twb yug tau kuv tus me nyuam. Thaum kuv yug tau kuv tus me nyuam tag, kuv tus txiv mam li rov qab los. Thaum nws los txog, tus me nyuam twb muaj li ob peb hlis lawm. Nws zoo zoo siab kawg, kuv tus me nyuam mas ntxim ntxim hlub yog ib tug me nyuam tub. Yog li ntawd nws los saib wb tag ces nws rov qab mus lawm. Kuv tus txiv ces nws tsuas pom kuv tus me nyuam ob zaug xwb, zaum ob ces nws rov qab los ces tus me nyuam kuj loj zog lawm. Zaum ntawd nws los txog ces zoo li luag tej laus ib txwm piv txoj lug hais tias, tej zaum tus neeg tsis paub tab sis tus ntsuj plig twb paub lawm. Ua cas zaum ntawd nws los ua ntej nws yuav rov qab ces nws los plhws plhws wb ob niam tub taub hau. Nws hais rau kuv hais tias, koj niam, kuv lam hais tso pov tseg, yog hais tias tsis muaj txoj hmoo es muaj ib hnub twg tsis muaj kuv lawm, kuv tsis kam koj mus ua ib lub neej rau yav tom ntej. Koj yuav tsum nyob hlub wb tus me tub no na, vim rau qhov hais tias kuv twb nyiam nyiam koj, kuv twb txeeb tau koj los lawm. Wb twb los muaj me tub me nyuam tag li no lawm es kuv tsis kheev koj mus. Koj yuav tsum nco ntsoov li ntawd cog lus rau kuv. Thiab tsis tas li ntawd xwb, yog hais tias koj tsis mloog kuv, koj khiav mus ua lub neej rau lawm yav tom ntej, tej zaum kuv yuav tsis cia koj kom koj tau lub neej zoo thiab kuv yuav tsis pub kuv tus me tub nrog koj. Thaum ntawd nws kuj hais li ntawd rau kuv, tab sis kuv tsis xav dab tsi thiab ces kuv thiaj li sawv mus tua tau ib tug qaib ntim tau ib pob su, xa nws mus txog ib tog kev, kuv ntsia ntsia nws mus ploj ntais lawm kuv mam li rov qab los tsev. Cov phooj ywg, kuv los tsev tsis tau ntau hnub kiag li. Muaj ib hnub tshav tshav ntuj kuv tseem ntxhua ntxhua khaub ncaws rau nraum zoov, ntxhua kuv tus me tub thiab kuv thiab niam pog thiab txiv yawg peb tej khaub ncaws. Ua cas kuv ntsia pem lub hauv zos muaj ob peb tug Thaib Ham khiav khiav los, kuv tseem xav hais tias, o, lawv los dab tsi ne? Na has lawv cia li khiav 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 los txog kiag pem kuv. Ces cov Thaib Ham ntawd kuv ntsia lawv lub ntsej muag yeej puas tag li lawm. Lawv hais rau kuv hais tias, niam tij, peb muaj xov xwm tsis zoo los qhia rau koj. Tij laug mus tsuj tau ib lub nplaum es nws tsis muaj txoj sia nyob lawm os mog. Peb khiav los qhia koj xwb, ib co lawv tseem nqa los, tab sis tej zaum tag kis lawv mam li nqa tau tij laug lub cev rov qab los txog. Cov Thaib Ham ntawd kuj hais ntxiv hais tias, thaum tij laug txij tsuj lub nplaum tag nws kuj tsis tau tuag, niam tij, peb mus muab tau nws, nws kuj tseem hais tau lus me ntsis thiab, nws ua tiag ua tiag hais rau peb hais tias kom peb los hais rau koj hais tias kom koj nyob es kom koj tu nws tus me nyuam kom zoo zoo. Nco ntsoov tej lus nws hais rau koj hais tias tej zaum nws yuav tsis pub koj mus ua lub neej rau yav tom ntej. Yog hais tias koj tsis mloog es koj mus ces tej zaum koj lub neej yuav tsis kawg thiab nws yuav tsis pub tus me nyuam nrog koj nyob no. Thaum lawv hais li ntawd kuv tsa suab hlo quaj, thaum ntawd kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv yeej tsis hnov lawv hais thiab yeej tsis mloog lawv hais thiab. Yus tsuas tas zog quaj tsis paub xyov yuav ua li cas, yog li ntawd peb thiaj nkag rov qab los rau hauv lub tsev. Thaum peb los txog peb thiaj qhia rau niam pog thiab txiv yawg tej teeb meem ntawd, ces peb sawv daws nyias quaj nyias, niam pog txiv yawg los tsa suab hlo quaj. Yog li ntawd hmo ntawd peb mus pw kuv mas tsaug tsis tau zog li, kuv nyuaj siab los nyuaj, quaj los quaj, kuv pom kuv tus me nyuam kuv lub kua muag los los kawg nkaus li. Yus los ua nyab nyuam qhuav tau 2 xyoos xwb, tus me nyuam nyuam qhuav muaj 1 xyoos xwb es ua cas yus cia li los ua ib tug poj ntsuam lawm, tu siab kawg nkaus li. Tag kis kaj ntug cov Thaib Ham kuj tau coj kuv tus txiv lub cev los txog peb. Thaum kuv mus ntsia, kuv mas quaj kawg nkaus li os cov phooj ywg. Tu siab kawg, kuv tus txiv lub cev twb tsis zoo nkauj li lawm. Peb cia li muab nws coj los ua lub ntees tsuag tsuag tag ces peb coj nws mus nyob rau nws lub tsev tshiab. Tom qab peb muab nws tso rau hauv nws lub tsev tag, peb los txog tsev kuv tu siab kawg. Tab sis Hmoob muaj ib txoj kev cai, niam tij txiv kwv uas yus hla tsis dhau. Lub sij hawm ntawd kuv tus txiv muaj ib tug kwv yau. Thaum kuv los yuav kuv tus txiv ntawd, tus kwv ntawd nws kuj yau kuv tus txiv, ces yus yeej los ua mov rau nws noj, los tu nws zoo ib yam li nws yog yus tus nus yau. Kuv yeej tsis muaj lub siab xav hais tias kuv yuav yuav nws los yog muaj lub siab hais tias yuav ua tau ib lub neej nrog nws. Tab sis thaum ntawd ua li kuv hais, yus yog ib tug poj niam, yus hla tsis dhau txoj kev txoj cai. Thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj khiav mus nyob rau ib lub zos deb deb lawm thiab. Niam thiab txiv los yus tsis muaj, yus tus txiv nyuam qhuav tuag, yus tus me nyuam los tseem me me, tsis paub xyov yuav ua li cas li. Thaum ntawd yus cia li ruam tag li lawm, ua tsis tau li cas, txawm kuv yuav quaj thov npaum li cas los lawv yeej tsis kam vim txoj kev txoj cai los zoo li ntawd lawm. Tom qab lawv muab kuv txi rau tus kwv ntawd tag los nyob tsis ntev xwb kuv tus me nyuam cia li mob mob kawg. Thaum zoo li ntawd lawm kuv lub siab kuv yeej paub hais tias, o, tej zaum ntshe yog kuv tus txiv ua, rau qhov nws yeej hais rau kuv hais tias yog nws mus lawm tsis pub kuv mus ua lub neej rau yav tom ntej. Thaum nws mus tsuj lub nplaum ntawd lawv kav thaib ham yeej hais tias thawj thawj lo lus nws hais rau lawv ces yog li ntawd. Kuv yeej ntshai ntshai rau hauv kuv lub siab, tab sis thaum ntawd niam pog thiab txiv yawg peb kuj ua neeb kawg nkaus li, kho kuv tus me nyuam ua txhua yam los kho tsis tau kuv tus me nyuam. Ces muaj ib hnub kuv tus me nyuam thiaj tau tso lub ntiaj teb no tseg lawm. Tom qab kuv tus me nyuam tso lub ntiaj teb, kuv lub ntuj tsaus nti, kuv tsis paub xyov kuv yuav ua li cas. Lub kua muag los quaj npaum li cas los kuv tus me nyuam thiab kuv tus txiv tsis sawv qhov twg los lawm. Thaum ntawd tus kwv uas lawv muab kuv txi rau ntawd, nws yeej muaj nws hluas nkauj lawm thiab, nws yeej tsis hlub yus, nws yeej tsis nyiam yus thiab, tab sis vim txoj cai nws hla tsis dhau zoo ib yam yus thiab. Yog li ntawd kuv tu tu siab kawg, txoj kev tu siab mas muaj puas npo hauv yus lub siab tsis muaj leej twg paub. Yog li ntawd muaj ib hnub kuv kho kho siab, kuv xav hais tias ua neeg nyob los tsis zoo dab tsi lawm. Hnub ntawd kuv thiaj li nqa ib txoj hlua, kuv hais rau lawv hais tias kuv mus ua teb, kuv ev lub kawm, kuv muab txoj hlua rau hauv. Kuv mus dhau kiag lub zos xwb ces kuv tso tshav ntws khiav mus rau ib lub hav zoov loj loj kawg, kuv mus nrhiav tau ib tsob ntoo. Kuv thiaj li muab kuv txoj hlua khuam rau ntawm tsob ntoo, ces kuv nce mus, kuv muab txoj hlua khi rau kuv lub caj pas. Ua ntej kuv yuav dhia, kuv kuj quaj quaj kawg, kuv hais rau kuv tus txiv thiab kuv tus me nyuam hais tias, zaum no ces kuv yuav los nrog nkawd nyob. Kuv hais tag li ntawd ces kuv cia li dhia saum tsob ntoo los. Thaum kuv dhia los kuv kuj tsis tuag vim hais tias muaj ob niam txiv nplog nkawd tuaj yos lub hav zoov ntawd hnub ntawd tuaj khawb ntsuag. Nkawd los txog ntawd kuv tab tom nyuam qhuav dhia kiag nkawd pom kuv ces tus txiv thiaj li nce tsob ntoo tsuag tsuag nqa nws rab maum riam coj los txo kiag txoj hlua ces kuv poob rau hauv. Thaum ntawd ces kuv yeej xiav tag li lawm tab sis kuv kuj tsis tau tuag. Yog li ntawd ob tug niam txiv ntawd nkawd kuj siab zoo kawg, nkawd twb kuj muab kuv cab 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 los tau txog ze ntawm zos ces nkawd thiaj li los hu cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd kom lawv los xyuas. Cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd thiaj li tuaj xyuas na hais tias yog kuv ces lawv thiaj mus hu tau kuv niam pog txiv yawg tuaj txog. Thaum niam pog txiv yawg tuaj txog pom kuv, nkawd kuj chim kawg nkaus li thiab tab sis lawv thiaj li muab kuv thiaj los txog rau hauv tsev. Tom qab ntawd kuv mob mob kawg nkaus li, kuv tus txiv nws kuj tsis xav tu kuv li lawm, niam pog txiv yawg nkawd los nkawd kuj khwv khwv thiab lawv tu tsis tau kuv. Yog li ntawd lawv thiaj li tso ib tsab xov mus rau kuv niam thiab kuv txiv ib lub zos deb deb qhia rau lawv hais tias muaj tej teeb meem ntawd. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnov hais tias kuv txom txom nyem kawg nkaus li. Kuv noj tsis tau mov, kuv los yeej tsis paub da dej tsis paub ua dab tsi li lawm. Yog li ntawd nkawd thiaj li ntim xyu zias tuaj pem nkawd lub zos tuaj, tuaj ob peb hnub ke thiaj tuaj txog. Thaum nkawd tuaj pom kuv, kuv txiv kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv txiv thiaj li thov niam pog thiab txiv yawg lawv hais tias yog lawv kam no, kuv niam thiab kuv txiv nkawd coj kuv mus tu, es thaum twg nkawd tu tau kuv zoo, es yog lawv yuav yuav los lawv mam rov qab tuaj coj kuv. Thaum ntawd lawv yeej tsis xav tu kuv lawm thiab, ces lawv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias nkawd coj los nkawd coj nkawd. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li coj kuv los tu. Cov phooj ywg, ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no ces thiaj li muaj yus niam yus txiv hlub yus xwb os mog. Nkawd coj kuv mus, kuv mas txom txom nyem kawg. Kuv twb ua tsis tau rau kuv noj, kuv mus siv tsis tau hoob nab lawm, nkawd yeej nqa kuv quav kuv zis, tu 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 kuv, kuv zoo me ntsis zoo me ntsis, tab sis kuv kuj mus tsis taus kev lawm, kuv tus nplaig los kuj txhav lawm, rau qhov hais tias thaum kuv dhia ces tej zaum txoj hlua mus zawm kuv lub caj pas ces ntshav thiab cua nkag tsis tau mus rau kuv lub paj hlwb lawm. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd tu tu kuv los tau ib ntus tom qab no, kuv mam li rov qab xyaum mus kev, xyaum noj mov, xyaum hais lus zoo yam ib tug me nyuam yaus. Txawm hais tias kuv hais tau lus thiab kuv rov qab mus tau kev lawm los kuv tus nplaig yeej txhav txhav lawm, ces kuv yeej hais tsis tshua tau lus zoo lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua kab ua noog cawm kuv, ces kuv kuj zoo los. Thaum kuv zoo los lawm, peb thiaj li hla dej khiav los rau Thaib teb. Thaum peb los txog Thaib teb, kuv thiaj los ua lub neej zaum peb lub neej tu siab. Thaum los txog ces muaj ib tug Hmoob, Nws kuj twb muaj ib tug poj niam lawm, tab sis nws pom kuv ces nws nyiam nyiam kuv kawg, ces lawv cia li tuaj nqis tsev hais kuv. Thaum ntawd kuv ruam ruam qauj lawm ces kuv yeej tsis paub dab tsi lawm. Kuv niam thiab kuv txiv hais rau lawv hais tias kuv tsis yog ib tug neeg zoo li qub lawm. Lawv ntsia kuv lub cev ntaj ntsug kuj zoo zoo kawg, tab sis kuv puas xab moos lawm thiab kuv yuav pab tsis tau lawv, lawv yuav tau kuv mus tej zaum lawv yuav tsis hlub kuv. Tab sis Hmoob txoj niag kev cai ces kuv niam kuv txiv kev cav cav tsis yeej ces txog thaum kawg lawv cia li muab kuv txis rau tus Hmoob ntawd. Kuv los yuav nkawd, nws twb muaj nws ib tug poj niam lawm. Tom qab kuv yuav tau nws, nws mam li pom hais tias kuv yeej yog ib tug neeg tsis zoo li nws lub siab xav lawm. Thaum ntawd nws kuj tsis hlub kuv, nws pib tsim kuv tuaj. Txoj kev nyuaj siab mas ntau kawg nkaus li os cov phooj ywg, yus txoj niag hmoov tsis zoo, ua li cas los yus yeej txom nyem tag. Yog li ntawd thaum ntawd kuv cia li txom txom nyem siab ntsws ces kuv cia li pib khiav. Kuv tsis paub xyov kuv khiav kuv li cas, kuv khiav mus kuv qhov twg li, tab sis kuv cia li mus mus lawm tsheej hmo tsheej hnub tsis rov qab los. Mus mus mus, thaum twg kuv rov qab los ces tej thaum kuv nqa tau tej tug niag qaib los. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj nrhiav tau kuv, muaj tej lub sij hawm ces kuv pw rau pem tej me toj ntxas. Yog li ntawd cov Hmoob ntawd lawv kuj tsis xav hlub kuv thiab tsis xav yuav kuv, ces kuv niam nkawd cia li rov qab coj kuv mus nrog nkawd nyob. Tu siab tshaj plaws, thaum kuv rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob, lawv yeej cheem tsis tau kuv txoj me kev khiav ntawd li. Kuv khiav mus tag mus li, kuv niam lawv yeej nrhiav tsis tau kuv. Kuv mus mus lawm ob peb hnub kuv mam rov qab los. Tej thaum kuv los ces taub hau ntshav liab vog vim kuv khiav mus tsis paub, yog nej nug kuv kuv yeej tsis paub hais tias kuv mus qhov twg. Tab sis tej zaum kuv mus rau pem Thaib tej zos tej ntawd ces lawv kuj tua kuv taub hau ntshav liab vog. Kuv rov qab los txog, ces kuv niam thiab kuv txiv mam li rov qab tu kuv, tu tu zoo ces rov qab ua li qub. Yog li ntawd muaj ib hnub kuv txiv thiaj mus yuav tau ib txoj saw hlau los hais tias kuv khiav tag hmo ntawd li, hmo ntuj es lawv sim muab kuv khi seb puas yuav cawm tau kuv txoj kev khiav. Yog li ntawd txhua txhua hmo kuv txiv kuj muab txoj hlua coj los khi kuv rau ntawm tus ncej tag. Kuv txiv khi kuv ruaj ruaj, muab txoj hlua ntawd coj los xauv zoo zoo cia. Tab sis tag kis lawv sawv los, kuv kuj mus kuv li lawm, cuag nkaus li ib tug neeg los muab kuv daws, ces kuv khiav kuv rov qab mus lawm. Kuv txiv lawv kuj tsis to taub li hais tias ua cas ho ua tau li ntawd thiab. Kuv txiv piav hais tias txhua txhua hmo mas muaj ib lub sij hawm mas kuv niam thiab kuv txiv lawv tsaug tsaug zog kawg nkaus li, lawv yeej tsis hnov li. Tos nco xwb twb kaj ntug lawm, lawv mam li los xyuas ces kuv twb pawv kuv lawm. Tsis muaj leej twg paub, tsis muaj leej twg to taub hais tias ua cas kuv ho daws tau kuv tus kheej los yog puas muaj lwm tus leej twg tuaj daws kuv. Vim txoj hlua ntawd kuv txiv yeej muab ib lub nruas phoo los xauv zoo zoo khi rau ntawm tsob tus ncej tag ntawd. Yog li ntawd ua ua li ntawd los tom qab no, kuv mas lub siab chim chim kawg nkaus li. Thaum twg kuv chim tuaj mas kuv muaj muaj zog. Ob peb tug txiv neej los tuav kuv los yeej tuav tsis tau. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob lub neej txom nyem tu kuv li ntawd los tau ntau xyoo. Tom qab no Mes Kas tuaj ua npe xam phaj rau peb tuaj teb chaws Mes Kas no. Yog li ntawd kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj li tso ib tsab xov mus rau tus txiv thib peb ntawd hais tias seb lawv puas yuav kuv lawm. Yog lawv yuav los kom lawv hais ib los tseem ceeb, ho yog lawv tsis yuav los kom lawv hais ncaj qha. Es kuv niam thiab kuv txiv thiaj paub hais tias yuav muab kuv xam phaj nrog lawv tuaj los tsis muab. Yog li ntawd thaum ntawd tus txiv kuj teb rau kuv txiv yug kuv hais tias nkawd los nkawd yeej yuav tuaj thiab nkawd twb xam phaj tag lawm. Yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv tsis coj kuv tuaj es cia nrog nkawd no ces tej zaum nkawd yuav muab kuv ntxiv li tus muam xwb. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd yeej paub hais tias tej zaum kuv tsis yog ib tug neeg uas feeb meej lawm ces nrog lawv tuaj los tej zaum lawv yeej yuav tsis hlub kuv. Kuv lub neej yuav txom txom nyem tshaj. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li ua ib siab muab kuv xam phaj nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj lawm. Tom qab peb tuaj txog teb chaws Amelikas no, kuv txoj me kev khiav thiab txoj kev uas feeb tsis meej ntawd nws yeej tsis ploj li, nws tseem haj yam ua tuaj thiab ua heev tuaj xwb. Yog li ntawd, kuv khiav khiav kawg nkaus li os cov phooj ywg. Tej lub sij hawm kuv chim chim mas yog leej twg los tuav kuv los yeej tuav tsis tau kuv, kuv yeej ua heev heev rau txhua leej txhua tus. Kuv niam thiab kuv txiv tau hu tas npluaj ntau lub sij hawm tuaj cawm kuv, es kuv thiaj li khiav tsis tau. Thiab tsis tas li ntawd xwb los tas npluaj kuj coj kuv mus nyob cov tsev xiam hlwb ntau zaus heev li lawm. Thaum lawv coj kuv mus nyob cov tsev xiam hlwb ntawd mas ib zaug kuv yeej mus nyob li ob peb vas thiv. Nyob nyob thaj maum lawv nrog yus tham tham, lawv muab muab tshuaj rau yus noj, ces lawv hu kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj, rov qab tuaj coj kuv mus tsev. Peb lub niag neej ntawd mas cov me phooj ywg, zoo li ntawd txhua hnub txhua hmo ua li ntawd tag. Kuv rov qab los nyob, kuv rov qab khiav, ces rov qab pib dua li qhov qub. Yog li ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv kuj pab nkawd tu siab kawg hais tias ua cas tiam no nkawd ho yug tau kuv los ua ib txoj kev nyuaj nyuaj siab rau nkawd, tab sis nkawd yog kuv niam thiab kuv txiv ces nkawd yeej tsis muab kuv tso pov tseg li. Tom qab no thaj maum xa tau ib co tshuaj rau kuv kom kuv noj, tab sis cov tshuaj ntawd kuv noj tag mas ua kuv tsaug tsaug zog heev, thiab ua rau kuv nce pham sai sai. Yog li ntawd kuv niam nkawd kuj ntsia tsis taus kuv txoj me kev txom nyem thaum kuv noj cov tshuaj ntawd es kuv tsaug tsaug zog kuv noj tsis tau mov. Muaj ib hnub kuv niam thiaj li sim muab cov tshuaj ntawd txiav ua ob yav es pub ib yav rau kuv noj xwb. Thaum zoo li ntawd lawm, nws kuj pab tau me me rau qhov hais tias kuv kuj tsis tsaug tsaug zog lawm, tab sis lub sij hawm ntawd ces rov qab ua rau kuv muaj zog, thiab rov qab ua rau kuv muaj zog los npau taws xav khiav. Yog li ntawd muaj ib hnub ces thaj maum thiaj li nug kuv niam hais tias puas yog kuv niam tsis muab cov tshuaj tag rau kuv noj. Kuv niam thiaj li tau lees hais tias yog. Lawv nug kuv niam hais tias vim li cas, kuv niam thiaj qhia rau lawv hais tias vim rau qhov kuv niam muab kiag ib lub ib lub rau kuv noj ces ua rau kuv tsaug tsaug zog thiab kuv sawv tsis tau los noj mov. Kuv niam hlub hlub kuv, kuv niam ntsia tsis tau, kuv niam thiaj li muab txiav li ntawd lawm. Ces thaj maum kuj tau hais rau kuv niam hais tias kuv niam tsis yog ib tug thaj maum, kuv niam tsis muaj txoj cai muab cov tshuaj txiav li ntawd. Yog hais tias cov tshuaj tsis haum kuv qhov twg, peb yuav tsum tau qhia cov thaj maum, lawv mam li yog cov txiav txim siab. Yog li ntawd tom qab no kuv niam kuj ua tsis tau li cas, nws kuj muab rau kuv noj thiab. Tab sis noj mus noj los ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub siab tsis kheev, ces ua ntev tuaj mus nkawd kuj tsis cia kuv noj lawm. Nyob nyob yog tej thaum kuv chim chim siab ces kuv niam mam muab rau kuv noj xwb. Los nyob nyob tom qab no lub neej no yeej zoo li no los tau ntau xyoo. Muaj ib xyoos kuv txiv muaj muaj mob ces kuv txiv tau tso peb tseg lawm. Tom qab kuv txiv tso peb tseg tag, kuv niam kuj tu tu siab quaj quaj. Ces kuv niam cia li pib muaj mob, muaj ntshav siab, ntshav qab zib, muaj txhua yam, mob plawv. Kuv niam mas ua ntej kuv txiv xiam ntawd nws yog ib tug neeg cuv cuv heev, nws nquag nquag, ntuj tsis tau kaj xwb nws yeej sawv los ua zaub ua mov. Kuv twb los laus li no lawm los kuv niam yeej niaj hnub tu kuv zoo ib yam li ib tug me nyuam ntxhais. Tsis li ntawd los kuv niam wb nyob ua ke ib lub apartment me me, wb lam sib dai sib dai ua lub neej ua ke. Koj pab kuv me ntsis, kuv pab koj me ntsis, tab sis feem ntau ces kuv niam yeej yog tus pab kuv xwb. Kuv niam ntshai ntshai tsam ib hnub twg tsis muaj kuv niam lawm es kuv txom txom nyem. Mas kuv niam niaj hnub hais rau kuv cov niam hluas hais tias, yog ib hnub twg tsis muaj kuv niam lawm kom sawv daws hlub hlub kuv. Kuv ces ruam ruam qauj es yog lawv tsis hlub kuv ces xyov kuv lub neej yuav zoo li cas. Kuv niam ua lub niag neej sib dai sib dai li ntawd los tau ib ntus tom qab no tau ntau xyoo, ces kuv niam tso kuv tseg lawm os cov phooj ywg. Thaum kuv niam tso kuv tseg, kuv quaj quaj kawg, tu tu siab tsis paub xyov yus lub neej pem suab yuav zoo li cas. Tab sis ruam ruam qauj lawm ces twb tsis paub xyov yuav hais li cas rau kuv niam thiab yuav ua li cas cov phooj ywg. Tom qab peb muab kuv niam zais tag, kuv thiaj li los nrog kuv cov niam hluas nyob. Kuv muaj ib co niam hluas coob coob kawg, lawv kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li. Ua ntej kuv niam yuav tso lub ntiaj teb tseg, lawv yeej cog lus rau kuv niam lawm hais tias lawv sawv daws mam sib pab tu kuv thiab hlub kuv mus pauj kuv niam nkawd. Yog li ntawd kuv niam thiaj li zoo siab ua ib siab tso lub ntiaj teb no tseg. Kuv kuj tseem tshuav ib tug nus yau yau tom qab no thiab, nws thiab kuv tus nyab nkawd yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li. Tab sis peb sawv daws yeej paub hais tias nyob lub niag teb chaws Amelikas no ces tsuas yog niaj hnub khwv, yog yus tsis mus khwv noj khwv haus ces yus yuav tsis muaj vaj muaj tse nrog luag tej nyob. Yog li ntawd nkawd khwv khwv kawg, nkawd tseem hluas hluas ces nkawd yeej tsis muaj sij hawm los saib kuv. Vim rau qhov kuv no mas yog ib tug neeg uas tseem saib zoo tshaj saib ib tug me nyuam yaus lawm. Yuav tsum saib kuv 24 xuab moos, ntsia ntsoov kuv, pab kuv, qhia rau kuv hais tias kuv yuav tsum mus da dej, yuav tsum noj mov mas kuv thiaj li paub, ho yog tsis muaj leej twg qhia kuv ces kuv yeej tsis paub. Tej thaum kuv tawm nraum zoov lawm ces kuv yeej mus, kuv yeej tsis paub rov qab los lawm. Yog li ntawd txoj kev zov kuv tsis yog ib txoj kev yooj yim, yog ib txoj kev nyuaj nyuaj kawg li. Nkawd khwv khwv ces nkawd yuav los nyob saib kuv xwb tsis tau. Yog li ntawd kuv cov niam hluas yau lawv kuj muaj muaj hnub nyoog lawm thiab os. Tam sim no ces lawv twb tsis ua hauj lwm lawm, lawv los nyob so lawm xwb. Yog li ntawd lawv ib leeg saib kuv ob peb hnub, yog tus lawv tsis khoom lawm ces muab xa mus rau tus tom no saib. Lawv kuj sib pab sib pab ua li ntawd. Kuv ces zoo li luag tej hais os, ua lub niag neej nyob zoo li puav dais taw, lub ntuj tsaus ntuj nti tsis paub seb tag kis yuav zoo li cas. Tam sim no ces kuv twb muaj muaj hnub nyoog lawm os, twb yuav muaj 70 xyoo. Twb tsis paub hais tias xyov hnub twg kuv twb yuav mus ntsib kuv niam thiab kuv txiv, kuv tus me nyuam thiab kuv tus txiv. Lam ua lub niag neej nyob li no, kuv qhia rau nej os cov phooj ywg, muaj tej hnub tshav tshav ntuj nraum zoov kuv ntsia lub qhov rai mus, kuv lub kua muag kuj los los kawg. Kuv ces tsis tshua nco qab dab tsi lawm, tab sis zaj niag kwv txhiaj tseem nyob rau hauv lub nruab siab, tej thaum kho kho siab kuv kuj seev tau ob peb zaj los hais thiab os cov phooj ywg. Kuv xav qhia rau nej ib qho, thov kom nej kawm ntawm kuv zaj dab neeg no es nej txhob ua li kuv tus txiv thiab kuv ua mog. Tseem hais tias yus hlub hlub ib tug neeg los koj txhob muab koj txoj kev hlub los khi tus neeg ntawd. Txhob foom tej lus tsis zoo, tej lus phem phem rau tus neeg ntawd es nws thiaj li ua lub neej nyob hauv ntiaj teb no tsis txhob txom txom nyem os mog. Nco ntsoov thaum koj hlub ib tug neeg lawm ua lub siab loj siab dawb, tseem koj paub hais tias muaj ib hnub twg tej zaum koj yuav nrog tus neeg ntawd nyob tsis tag ib txhis, los nco ntsoov txhob hais tej lus phem os mog. Peb ua neej nyob tsuas yog muaj ib tiam xwb, es kuv xav kom peb nyob peb sib sib hlub es thiaj tsis tau txoj hmoo phem li kuv. Tiam no ces xyov kuv nqa tau daim ntawv zoo li no los, tab sis lwm tiam kuv yuav thov lub ntuj lub teb kom pab kuv kom kuv nqa tau ib daim ntawv zoo zoo los, kom kuv los yog ib tug neeg txawj ib tug neeg ntse, seb kuv lub neej puas yuav tshav ntuj li nej os mog. Zaj dab neeg no kuj los tag li no lawm xwb, yog li ntawd ua tsaug uas nej sawv daws tseem nrog kuv mloog thiab, peb mam li mloog dua ib zaj rau lwm zaus.